Film ini dimulai pada tahun 2010 di desa Gaun Tampur. Di sana nampak para ibu petani sedang menanam padi. ஆமா உங்க கதை தான் ஊருக்கே தெரியுமே. Melihat bola kriket sering merusak ladangnya. Dengan kesal, Fitri akan mematahkan kaki para anak desa jika mengulangi lagi. எவனாவது வயக்காட்டுல கால் எடுத்து வச்சிங்க. விவசாய நிலத்தை அழிச்சு Di lain sisi, kepala desa dan pengusaha properti datang menemui suami Fitri. மூல காலேஜ் கட்ட இடம் வேணும். இப்போ இடம் தேடி அழிஞ்சிட்டு இருக்கோம். Mendengar mereka akan membangun kampus kedokteran, Junat pun merespon positif. Hanya saja jika harus menjual lahannya, tanpa ragu Junat menolak. Bagi Junat, lahan pertaniannya sama seperti ibu dan Junat tidak menjual ibunya. அடிச்சு கிளப்பு. Malamnya di kediaman koperasi desa milik Tanggarasu, para suami terlihat serius menonton kompetisi kriket India. Melihat India menang melawan negara tetangga, dengan senang Junat menganggap sang putri membawa keberuntungan. Sekedar informasi, kriket berasal dari Inggris pada abad ke-16. Dahulu, kriket merupakan permainan tradisional di kerajaan. Perluasan pengaruh kerajaan Inggris menjadikan permainan ini terkenal di negara jajahannya, seperti Malaysia, Singapura, dan India. Berbeda dengan pria desa yang lain, Junat tidak pernah ketinggalan menonton pertandingan kriket India favoritnya. என்ன போடுறா இவன்? Akibatnya, Junat sering lupa waktu dengan kewajibannya, tidak fokus mengantar ayah mertua berobat, lupa menjemput sang putri pulang sekolah, dan tidak fokus makan. Setelah mengadakan syukuran karena panen melimpah, Junat pun memberikan baju kriket untuk Kausi. Suatu hari karena faktor usia, ayah mertua Junat menghembuskan nafas terakhir. Di saat keluarganya berkabung, secara sembunyi Junat malah menyempatkan diri nonton kriket favoritnya. Setelah selesai dikremasi, di tengah malam pada Piala Dunia pertandingan kriket, di babak final India kalah melawan Sri Lanka. Berita tersebut membuat Junat menangis dan terpukul. Melihat sang ayah bersedih, Kausi pun ikut menangis. Di jam istirahat, Kausi datang menemui guru olahraga. Saat ini, Kausi berusia 11 tahun, kelas 6 SD negeri. Secara mengejutkan, Kausi ingin dilatih bermain kriket. Dengan polos, Kausi ingin membuat sang ayah bahagia dan berjanji akan mengalahkan tim kriket dari Sri Lanka. Sang guru yang mendengar hanya bisa tertawa. சந்தோஷப்படுத்திடலாம். Bagi guru Kausi, kriket hanyalah untuk pria dan cukup ranking 1 di kelas, maka Kausi bisa membuat orang tua bahagia. நம்ம ஸ்கூல்ல கிரிக்கெட்டே கிடையாது. Melihat respon negatif, Kausi terus memaksa gurunya untuk bisa melatih kriket. Dengan risih, sang guru memberitahu jika Kausi berhasil mencari 10 pemain, maka guru Kausi pun siap melatih. Dengan berbohong, Kausi menginfokan bahwa 10 orang pertama yang mendaftar kriket tidak perlu ujian nasional dan akan langsung lulus sekolah dasar. Sang guru menjelaskan sepulang sekolah nanti tim Kausi harus berlatih dengan laki-laki sampai waktu maghrib, tidak boleh makan gorengan, permen, dan es krim. Mendengar hal itu, para teman Kausi mengambil langkah 1000 bayangan. ஆனா டீம் எங்க? Sepulang sekolah, Kausi pergi ke lapangan kriket. Di sana nampak tim kriket SMA sedang berlatih. Mereka adalah tim kriket elang. Demi diizinkan menonton, Kausi rela mengambil bolak-balik bola kriket. Sejak saat itu, dari hasil melihat latihan, Kausi belajar mandiri.
1 bulan berlalu, mendengar Kausi ingin mencoba. Kakak senior pun mengizinkannya. Dari banyaknya posisi di kriket, hanya melempar bola yang dilakukan dengan cukup baik. அண்ணா வெயிட்டா இருக்குண்ணா. Melihat hal itu, Petrus memberitahu cara melempar dengan baik. இந்த 2 இடத்துலயும் பாலை பிடிச்சி 2 விரல்ல இதுல வச்சுட்டு Mendengar sang anak suka kriket, tanpa ragu, Junad mendukung dan membuatkan alat pemukul. பாத்தீங்களா அவ என்ன பேசிட்டு போற வேலையில அது வேணும் இது வேணும்னு கேட்டுட்டு சும்மா இருக்க மாட்டியா? 6 tahun kemudian, saat ini Kausi kelas 12 SMA Negeri Gaun Tampur. Setelah pulang sekolah, di saat wanita desa lain membantu sang ibu di dapur, Kausi berlatih bersama dengan tim elang. Melihat putrinya pulang malam dengan emosi, sang ibu tidak pernah berhenti untuk melarang Kausi latihan. Fitri begitu malu karena warga desa menganggap Kausi wanita tomboy. Para teman Kausi yang putus sekolah sudah banyak yang menikah. Junad menenangkan bahwa di desa ini wanita yang tangguh, kuat dan sehat hanyalah Kausi seorang, dan urusan jodoh ada di tangan Tuhan. கேலி பேசிட்டு இருக்காளுங்க. என்னடி அறிவு கெட்டதனமா பேசுற? காவிரியில் இருந்து தமிழகத்திற்கு 170. Di hari berikutnya dalam siaran TV lokal, Desa Gaun Tampur akan mengalami musim kemarau yang berkepanjangan. உச்சநீதிமன்றம் உத்தரவிட்டுள்ளது. Sebagai pemilik rental mobil, Murali sangat terkejut karena harga galon air minum setara dengan bensin 2 liter. 4 கேன் 30 ரூபாண்ணா. என்னடா ஊர்ல விவசாயத்துக்கு ஒரு சொட்டு தண்ணி இல்லாம இருக்காங்க. டேய் Di hari pertandingan melawan tim dari desa lain, melihat pelempar bola seorang wanita dengan meremehkan, pemukul dari tim lawan membuka pelindung wajah dan menggunakan tangan kiri. ஹெல்மெட் எப்படி? வா கௌசி. Kausi pun memanfaatkan momen tersebut. Dari 6 kali bola yang dilempar, hanya 1 kali yang gagal. Berkat Kausi, tim elang pun memenangkan pertandingan. Setelahnya, Kausi diantar pulang oleh pemain tim elang. Melihat seorang wanita adalah pemain kriket, entah kenapa Murali seperti jatuh cinta pada pandangan pertama. இவங்கள Selama 4 bulan, Desa Gaun Tampur mengalami musim kemarau yang berkepanjangan. பிரச்சனையால பாத்தீங்கன்னா கரும்பு வந்து காஞ்சு போச்சு. Sumur untuk mengairi lahan pertanian pun mengalami kekeringan. எனக்கு இந்த டீம்ல இருக்க முடிய மாட்டேங்குது. அது கூட கொடுக்க மாட்டாங்க. நான் என்ன இவங்கள மாதிரி பேட்டிங் bowling நான் கேக்குறேன். Junad nampak sedih karena jika gagal panen sama seperti melihat ibunya tumbang. கிணத்துலயும் தண்ணி இல்ல, போர் போட்டாலும் தண்ணி வரல. விவசாயத்தை நம்பியே வாழ்ந்துட்டோம். Di hari yang cerah, di saat Murali dan kedua asistennya ingin berkenalan dengan Kausi, tanpa diduga Fitri datang ke lapangan. என்ன நெஞ்செழுத்தம் இருந்தா நான் சொல்ல கேட்காம. Walau tim elang mencegah, Fitri tetap memaksanya untuk pulang. Melihat Kausi memegang erat bola kriket, Murali makin jatuh hati dengan sosok Kausi. Merasa dipermalukan oleh sang ibu, Kausi pun meluapkan emosinya. Dengan marah, jika bisa memilih, Kausi tidak ingin menjadi anak dari ibu yang udik. அப்பா பாருப்பா. Bagi Junad, kehormatan istrinya jauh lebih berharga dari 1000 anak yang tidak tahu terima kasih. Esoknya, Kausi berangkat sekolah sendiri. Junad yang mengikuti sampai sekolah bertemu dengan guru olahraga. அது பிளாட்டான ஆசையா இருக்கும்னு தோணலண்ணே. Sang guru menceritakan 6 tahun yang lalu Kausi ingin menjadi pemain kriket agar ayahnya bahagia dan berjanji akan mengalahkan tim kriket dari Sri Lanka. Mendengar hal itu, Junad terdiam 1000 bahasa.
Melihat sang ayah datang, Kausi pun berpura-pura tidur. Di hari yang cerah, Junad mengantarkan istrinya ke rumah saudara di desa lain untuk membantu hajatan sepupu. பாசம் பொத்துக்கிட்டு வருது. Demi menarik perhatian Kausi, Murali akan menjadi sponsor untuk tim elang pada turnamen kriket tingkat kecamatan. என் ஆளு தமிழ்நாடு டீம்ல விளையாட அப்ளை பண்ணிருக்கேன். Tim elang pun merasa takut bicara dengan Junad karena selama ini Kausi bermain secara sembunyi. Mendengar tim elang menjadikan Kausi pemain inti dan akan disponsori oleh Murali Travel. Alih-alih marah, Junad pun menyetujui. கௌஷி விளையாண்ட ஒரு மேட்ச் பார்த்தேன் சார். வேற லெவல் சார். அதெல்லாம் அடிச்சலானே. அந்த விஷயமா தான் கொஞ்சம் உங்ககிட்ட பேசணும்னு வந்து. பார்த்தனே போஸ்டர்ல பெருசா ஒட்டிருக்கீங்க. கௌசி, Pada turnamen tersebut, tim elang akan melawan tim singa. Di babak pertama, tim elang lebih unggul karena lemparan bola Kausi banyak mendapatkan poin. Di waktu istirahat, pemain tim singa kalah poin karena teralihkan dengan body Kausi. Dengan menyindir, para orang tua di desa tim singa pasti akan melarang putrinya bermain dengan para pria demi menjaga kehormatan anak gadisnya. சரி இந்த புள்ள இத்தனை நாளா இந்த டீம்ல விளையாடுது. Asisten Murali yang mendengar dengan cepat menceritakan hinaan tersebut kepada bosnya. Di babak kedua, pemukul bola dari tim singa dengan lantang tidak bisa konsentrasi karena Kausi adalah wanita yang cantik. Tanpa diduga, Murali langsung memberikan pelajaran. Akibatnya, perkelahian antar desa pun tak bisa dihindari. Dalam kantor polisi, warga dari tim singa menganggap Junad sudah gila karena membiarkan anak gadisnya bermain dengan para pria. Mereka menganggap jika gadis bermain dengan para pria, maka akan mencoreng budaya dan leluhurnya. இந்த பிரச்சனை வந்திருக்கா இப்ப பாருங்க ஒரு பொம்பளை பிள்ளை ஆசை நம்மள மாதிரி ஊர்ல பொம்பளை பிள்ளை கிரிக்கிறவன்னு பாத்துறீங்களா இப்ப கத்த வேண்டியதானா மீச மறைக்குதா Dengan emosi, Junad memberitahu bahwa para pria di desanya tidak punya pikiran kotor seperti desa lain. Masalahnya bukan karena Kausi seorang gadis, tapi karena didikan orang tua mereka yang salah. அவளே விளையாட போக மாட்டேன். Dari kejadian tersebut, Junad tidak akan mengubur potensi Kausi seperti kemauan warga desa, namun akan membuatnya dikenal di seluruh India. Demi bisa masuk tim nasional, Kausi pun harus mengikuti seleksi di kota Tamil Nadu. Tanpa sepengetahuan Kausi, untuk biayanya, Junad pun menggadaikan rumah kepada bank. எல்லாம் தூக்கி போட்டுட்டு வர்ற முகூர்த்தத்திலே கல்யாணம் பண்ணிக்கணும். Dengan emosi dan setengah hati, Fitri mengizinkan ikut seleksi dengan syarat jika gagal, Kausi harus siap dinikahkan oleh pilihan Fitri. Tanpa takut, Kausi pun menerimanya. இந்த ஜில்லாவிலேயே தனி ஆளா நிக்கிறாள்ல. Pada saat seleksi, dari posisi kriket yang dites, Kausi hanya bagus pada lempar bola, namun buruk di posisi lain. Panitia pun tidak meloloskan karena dalam aturan, semua posisi kriket harus memenuhi standar minimal. அவ கிரிக்கெட்டரே கிடையாது. ரிஜெக்டட். கிரிக்கெட்னா பவுலிங் மட்டும் கிடையாது. Di lain sisi, desa Gaun Tampur mengalami gagal panen karena belum turun hujan sejak lama. Kausi yang gagal pun terpaksa menikah dengan pria pilihan ibunya.
Pada saat akan ijab kabul, Kausi yang masih ingin sekolah dengan sengaja melempar batu tepat mengenai otong calon suami dan membuat pernikahannya batal. Mendengar hal itu, Murali nampak bahagia. Demi bisa menebus rumahnya, Junad pun banting setir menjadi supir di tempat Murali. Di saat ujian nasional, Kausi terlihat sedih dan tidak fokus mengerjakan soal karena melihat ayahnya menjadi supir. Bagi Kausi, bertani sudah bagian hidup, namun jadi supir bisa melukai harga diri sang ayah. Mendengar Kausi tidak lulus, Junad menenangkan karena itu bukanlah akhir dari segalanya. நினைக்கிறவங்களுக்கு தான் சாதிக்க நினைக்கிறவங்களுக்கு இல்ல. Di saat mengumpulkan batu, para ibu desa bergosip jika anak gadisnya tidak lulus sekolah dan main dengan para pria, maka para ibu akan mematahkan kaki putrinya. படிக்கிற பள்ளிக்கூடத்துக்கு போனா அவ படிக்கிற பள்ளிக்கூடத்துக்கு போனா பாஸ் ஆவா. என்ன சாவுத்திரி ஓமாவா இப்படி? Sepulang dari ladang, Fitri langsung mengambil perlengkapan kriket dan melemparnya. Dengan emosi dan lantang, Fitri yang tidak terima anaknya dianggap gagal tanpa disangka meminta Kausi untuk mulai berlatih sungguh-sungguh karena bermimpi saja tidak cukup. Mulai hari ini dan seterusnya, Fitri akan mendukung putrinya hingga napas terakhir. Mendengar hal itu, Kausi yang terharu tidak bisa menahan air matanya. Sejak saat itu, bersama tim elang dan sang ayah, Kausi melatih diri untuk bisa berada di semua posisi. Berkat latihan maksimal, Kausi lolos seleksi kota. Kausi juga berhasil mendapatkan banyak penghargaan sebagai pelempar bola terbaik, mulai dari tingkat kecamatan hingga tingkat provinsi. Agar bisa mengirim Kausi ke camp nasional, Junad pun menjual traktor dan beberapa hewan peliharaan. Dari kejauhan, dua asisten Murali menginfokan bahwa calon istrinya berhasil masuk daftar 25 pemain kriket tim nasional India. நறுக்குன்னு பஞ்செல்லாம் போட்டு கண்டென்ட் ரெடி பண்ணிருக்கான். கேக்குறியா? கௌசி வேர்ல்ட் கப் உத்தேச டீம்ல செலக்ட் ஆயிடுச்சுல்ல. Mendengar Murali berlaku baik hanya untuk mendekati Kausi, Junad pun langsung berhenti kerja. Halo. Setibanya di camp nasional, Kausi berkenalan dengan kakak senior bernama Rada yang juga anak orang tidak mampu. Pada saat itu, Kausi tidak menduga bahwa makanan di camp hanya selembar roti chutney yang hambar. Melihat tempatnya digunakan oleh gadis desa. Sebagai senior yang kaya, Gayatri mengingatkan Kausi untuk tahu diri dan tempat. Pelatih pun terkejut karena Kausi tidak bisa bahasa Inggris. Kaushalya Murugesan. Dalam tim nasional, Kausi nampak minder dan kurang percaya diri melihat kemampuan para senior.
Pada saat latihan, Kausi yang kurang istirahat dan makan tiba-tiba jatuh pingsan. இன்னும் 3 மாசத்துக்குள்ள முழு தொகையும் கட்ட வழி பாருங்க. உங்களுக்கும் இதான் லாஸ்ட் வார்னிங். Setelah tersadar, Kausi yang terkena mental menangis pilu karena hanya menjadi pemain cadangan. Di latihan berikutnya, khawatir karirnya dicap jelek. Pelatih memberitahu asistennya bahwa akan mengundurkan diri karena tim kriket India saat ini pada lembek, banyak tingkah, dan tidak ada harapan untuk menang. இப்படி பாதியில விட்டுட்டு போக கூடாதுல. Di saat pelatih baru sedang menjelaskan strategi, para senior nampak acuh dan merendahkan Nelson karena seorang mekanik yang tinggal di lingkungan kumuh. Hey mechanic, excuse me, உனக்கு வேணும்னா நீ கேட்டுக்கோ. போர்ட்ல இருந்து அவர் அனுப்பிச்சிருக்காங்க. அவர் சொல்றத நம்ம கேட்கணும். ஒரு மேட்ச் தானே விளையாடி இருக்காரு. ஆனா நாங்க இந்த ஆள் பேச்சு கேட்கணும்னு நமக்கு அவசியம் இல்லை. இந்த ஆள் ஒரு மெக்கானிக். Mendengar hal itu, Nelson merobek daftar pemain inti yang sudah direkomendasikan pelatih sebelumnya. Nelson pun akan mengundurkan diri jika pemain inti bisa menang melawan pemain cadangan. Accelerator, brake, clutch. தமிழ்நாட்டுல இருந்து தானே வர்ற? ஆமா சார். Dalam pertandingan, setelah melihat karakter pemain inti, Nelson memberikan strategi jitu kepada tim cadangan. Di saat Kausi melempar, Nelson terkejut dengan kekuatan Kausi. बाहर जाके कौसी से पूछ लेना. ட்ரை பண்ற கௌசி. அவெல்லாம் ஒரு ஆள் அவளை பத்தி பில்டப் எல்லாம் கொடுக்காத போ. What a ball ya. Nelson pun mengamati dan mencatat semua karakter dari para pemain. Berkat strategi Nelson, tim cadangan memenangkan pertandingan. Sesudahnya, ayah Deepika yang juga mantan anggota Dewan Pembina memberitahu bahwa pada tahun 2004, Nelson berhasil mengirim tim India masuk babak final. Jika mata Nelson tidak terluka di semifinal, mungkin tim India bisa menang Piala Dunia. ஆனால் அது நெல்சன்ல இடத்துல இன்னொருத்தன் தான் உடஞ்சி போயிருப்பான். அது வரைக்கும் எனக்கு தெரிஞ்சதெல்லாம் ஒரு பால் வந்து என் டீமுக்கு ஒரு மோட்டிவேஷனல் ஸ்பீச் கொடுங்கன்னு. Melihat sahabatnya sedang susah, tanpa pamrih, Tanggarasu memberikan bantuan. விவசாயத்துல தான் காசை போடணும். இந்தா. 2 minggu kemudian, mendengar para dewan komit lebih memilih tim inti dari pelatih sebelumnya ketimbang tim pilihan dari Nelson. Tanpa takut, Nelson menentang keputusan tersebut. Nelson akan berhenti dan melaporkan kepada Dewan Pembina dan media karena Dewan Komit tidak memilih berdasarkan bakat, tapi memilih kastanya. இதுதான் நம்ம வேலை. கண்டுபிடிச்ச திறமையோட விளையாடுறது இல்ல. என்ன பயமுடுத்துறியா? Takut ancaman dari Nelson, dengan menyindir, mereka pun memberikan satu kesempatan di babak kualifikasi. வேர்ல்ட் கப் பிரஷர்ல அவ தாங்க மாட்டா. கௌசல்யா, அவ இப்பதானே வந்திருக்கா. உங்க லிஸ்ட்ல இருக்கிறத விட திறமையானவ. நெல்சன், நீங்க என்ன நினைச்சிட்டு இருக்கீங்க? Gayatri yang merasa cemburu karena telah digantikan oleh Kausi, dengan emosi mematahkan alat pemukul Kausi. Melihat pemukul buatan sang ayah dirusak, Kausi yang terpancing emosi tanpa sadar melukai Gayatri. Playing victim pun dimainkan Gayatri hingga Kausi kembali ke pemain cadangan. Get out. கௌஷி தான் சார் கொஞ்சம் ரூடா நடந்துட்டா. போட்டியில் இந்திய வங்காளதேச அணிகள் விளையாடி வருகிறது. Di babak penyisihan, warga desa kecewa dan memilih kembali bekerja karena nama Kausi tidak ada di TV. முருகேசா, Singkat cerita, tim Australia berhasil mengalahkan Hindia Barat, New Zealand, Afrika Selatan, Inggris dan masuk babak final. Sedangkan India berhasil mengalahkan Pakistan, Irlandia dan Sri Lanka. செமிஃபைனல்ஸ்க்கு குவாலிஃபை ஆயிட்டாங்க இந்தியா. போல்சர்கான bowling பார்த்தா it's a yorker delivery. Ternyata tim kriket wanita negara Sri Lanka tidak sehebat tim pria Sri Lanka.
Tim India pun hampir kalah melawan Bangladesh karena Gayatri terlalu meremehkan tim lawan. Merasa bersalah, Gayatri pun minta maaf dan menceritakan kejadian yang sebenarnya kepada Nelson. Dengan tersenyum, Nelson memberitahu bahwa Kausi tidak bertanding bukan karena kejadian tersebut, tapi sebagai senjata pamungkas India. Lawan terberat India adalah juara dunia 3 kali berturut-turut, dan Kausi lah yang pantas melawannya. Tim Australia yang akan melawan India tidak bisa menemukan teknik dari Kausi dan menganggap Kausi sebagai pemain cadangan biasa. Now what about this Miss Murugan-san? Sebelum bertanding, Kausi minta restu kepada orang tuanya. Pada saat itu, Junat tampak menyembunyikan kesedihannya dan mendoakan yang terbaik untuk sang putri. Ternyata pihak bank sedang mengeluarkan barang-barang mereka karena rumah Junat akan disita. இப்ப பேர்லாம் சொல்லி கூப்பிடுற? Kausi? Ma? Kausi? Di saat Fitri sedang memberikan dukungan, polisi merampas HP-nya hingga terjatuh. Tanggarasu menenangkan bahwa mereka meminjam uang agar putrinya bisa mewakili India di Piala Dunia. Seharusnya mereka dapat apresiasi, bukan tindakan kekerasan seperti ini. Mendengar hal itu, Kausi yang baru mengetahui hanya bisa menangis. Mendengar Kausi akan pulang karena orang tuanya sedang terlantar, Nelson menyadarkan bahwa obat rasa sedih, rasa hina, dan rasa sakit orang tua Kausi adalah melihat putrinya menang di Piala Dunia. Di saat polisi akan membawa Junat, kepala desa memberikan jaminan bahwa Junat akan menjual ladangnya ke pengusaha properti demi membayar hutang bank. வாங்க சார் போலாம். சொல்லுங்கம்மா. உன்னை லட்சாதிபதி ஆக்கிறேன். நிவாரணத்துக்கு வரிசையில் நிற்கிற நேரத்துக்கு உன் நிலத்தை எழுதி கொடுத்துரு. Pada babak final, warga desa dan yang lain mengadakan nobar demi mendukung tim India. Awalnya tim Australia lebih unggul karena Kausi belum berada di posisi melempar bola. Australia pun seperti ingin mengadu fisik agar mental dari India menciut. Untuk mengejar ketinggalan poin, Kausi pun memulai aksinya sebagai pelempar bola. முருகேசனுடைய அந்த முதல் ஓவர் அவங்க எடுத்த அந்த ஹேட்ரிக் விக்கெட் கணக்கிடவே முடியல. குட் கான்டெஸ்ட்ங்க. இஸ் ஆன் a hat-trick.
outside edge. முதல் மேட்ச்லயே back to back wickets. Dari stadion dengan semangat, Murali mulai berani menunjukkan perasaannya. Off spinner இன்னைக்கு hat-trick எடுத்த Jika ingin menang, Kausi hanya boleh gagal 3 kali dari 10 kali melempar. Saat ini nasib India ada di tangan Kausi dan seluruh mata yang menyaksikan tertuju padanya. India versus Australia. Super over. Pada lemparan terakhir, India akan menang jika mengenai gawang lawan dan akan kalah jika terkena pukulan lawan. Pada saat akan melempar, Kausi teringat dengan perjuangannya dari SD hingga bisa mewakili India. Setelah mengambil piala penghargaan dan uang cash 1 miliar rupiah, dengan pilu, Kausi mengucapkan terima kasih kepada semua orang yang telah memberikan dukungan. Saat ini, India sedang bergembira, namun orang tua Kausi sedang bersedih nonton di jalanan karena rumahnya disita bank. ஆனா இந்த காசு அந்த கடனை அடைக்கணும் மட்டும் எனக்கு தெரியும். Kausi hanya ingin petani miskin seperti orang tuanya lebih dihormati. Mendengar hal itu, sponsor nasionalis memberikan uang 5 miliar rupiah untuk Kausi sebagai balas jasa karena telah membantu memenangkan India menjadi juara dunia. Murali pun menyiapkan sambutan meriah untuk Kausi. Untuk pertama kalinya, dengan berterima kasih, Kausi memanggil Murali dengan panggilan kakak. அண்ணே எடுத்துக்கோங்கண்ணே. Dan film pun selesai. ஒரு தங்கச்சி ஃபுட்பால் ஆசைப்படுது, அதை பிளேயர் ஆக்கி விடுவோம். Secara keseluruhan, film ini layak ditonton. Film ini mengajarkan kita bahwa untuk menjadi sukses, bermimpi dan punya tekad saja tidak cukup. Karena sejatinya orang bisa sukses, salah satunya karena ada faktor lingkungan yang mendukung, terutama dukungan orang tua. Terima kasih untuk kalian yang nonton video ini sampai selesai. Sekian ulasan alur cerita film kali ini. Jumpa lagi di video selanjutnya. Dan salam.